ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 28 kä pay wɛɛrɛw ruɔ̱n 2025. Report ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la report danɛ ca nuŋ lɛr jɛ thil luac. Banɛ kulɛ ruac thi̱n gua̱a̱th danɛ tuɔɔk thi̱n. Banɛ kulɛ wee kä lɛr tin kɔn tin lot ro̱diɛn kɔ dɔ̱ŋ dee kɔn kɛ liŋ kɛ kɔrɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɔwä ca lat mi go̱o̱r ɔ bia liŋ kɛ luɔtdɛ gua̱a̱. Cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö tëëkɛ nɛy ti ca lat ɛ ɣöö te dhɔr ɛ cɔal kɛ mɔ Eastern Equatoria. Ti la Ja̱a̱ŋ kɛnɛ Nuɛri, you know, kɛn wa ti kɛ gua̱a̱th dääpä. You know, tëëkɛ mi ca ku lat ɛ ɣöö ci tuɔɔk ɛn wi̱nɛ mi kɛ jɔwä ca lat ɣöö nɛnɛ nɛy ti cuɔp kɛ 50. Nɛy ti cuɔp kɛ 50. Nɛy ti cuɔp kɛ 50 kä dhɔr cɔal kɛ Eastern Equatoria ca lat ɣöö ca kɛ näk kä Budi County. Diɛw jɛ mi ŋäc yɛn Budi County, di yɛn ŋa̱c inɔnɔ. Kɛn nɛy ti kɔn na̱k kɛ na wa kɛ ŋuɛ̈ni Diŋ-Diŋga, wa kɛn nɛy ti kɔn ma̱k kɛ naath gua̱a̱th danɛ ti daap tëë thi̱n, gua̱a̱th cɔal kɛ Ŋora Payam kä Budi County, jɛn gua̱a̱th danɛ na̱k kɛ naath thi̱n. Ca lat ɣöö mɛn na̱k kɛ na ɛ kui̱ dääpä, kɛn nɛy ti kɔn na̱k kɛ gua̱a̱th ɛmɛ kä dhɔr cɔal kɛ mɛ kiɛ nɛy ti kɔn näk na kɛ kɛn Diŋ-Diŋga, wa kɛn näk kɛn ni Nuɛri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Nuɛri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ wa kɛn nɛy tin kɔn i̱ kɛn kɛ näk nɛy cuɔp kɛ 50. Alo liŋ kɛ na, by the way, liŋ kɛ na gua̱a̱th danɛ näk kɛ na thi̱n. Cikɛ näk ni Nuɛri kärɔ kä cikɛ näk ni Ja̱a̱ŋ kärɔ, näk kɛn kɛ ɛn ram mi mɔ mi cia raan dhuaar yɛn nɛy ti kɔn ci wä lät gua̱a̱th dääp kɛn wi̱nɛ mi ki Eastern Equatoria wa cakɛ target, cakɛ target ɛ ŋuɛ̈ni Diŋ-Diŋga, kä ci kɛn nɛy ti cuɔp kɛ 50 ci kɛn kɛ näk. So mi dɔ̱ŋ ŋi̱i̱c jɛn dhɔr mɔ mi cɔal kɛ mɔ i̱ Budi County, then kä ti kɛ raan thi̱n mi la Nuɛr go̱r jɛn ɔ deri kä thiec kiɛ deri mɛn daan tuɔk thi̱n deri ŋa̱c. Ɛ report mi ca lat ɛn mɛ mi go̱r di yɛn diaal yɛn ŋa̱c nɛy ti cuɔp kɛ 50 ti na̱k kɛ gua̱a̱th dääpä. Ca report mɔ ca jɛ share kä public kä social media kua go̱r nɔ dɔ̱ŋ di yɛn liŋ. Budi County kä Eastern Equatoria jɛn gua̱a̱th dan ɛn tuɔk riɛk thi̱n, di yɛn mɔ di yɛn ŋa̱c inɔ. Bia go̱r nɔ bia nɛy diaal kɔn wi̱nɛ mi bia kä update. Ɛn imɔ lɛ rɔɔdɛ mɔ ba dhil ŋa̱c kɔn tämɛ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɔ kɔn wɛl a kɔn jiɛn, bi kɔn guänh thi̱n kɔ̱kiɛn kɔn dɔ̱ŋ dee yi kɔn dee kɔ path thi̱n. Ci kɔn consequence ci kɔn mal a ŋäc ɛn ɣöö bɛ wä tëëdi. Diɛw jɛ gua̱th dam ni diaal, rol tin kɔn ti kɔn thi̱n, let's say, rol Buny ka Asosa. Ŋäc kɔn ɛ cuc kɔn thi̱n ɛlɔ̱ŋ bäni. Ci ŋuɛ̈n diaal cik wen wi̱nɛ mi kä ŋäc kɔn la na wi̱i̱ nyieeny thi̱n. But ɛn mi ca ku lat gua̱a̱th mi nɛy ti ku kɛn target ni Nuɛri kɛnɛ Ja̱a̱ŋ. Ɛ ram mɔ ti gua̱a̱th dääp kä ci kɛn ɛ go̱r riɛk jɛn gold mining site la riɛk kɔni ci kɛn ɛ go̱r ɔ tëëkɛ nɛy ti dee te gua̱a̱th dääp kɛn wi̱nɛ mi ki Eastern Equatoria. So go̱r jɛn ɔ di yɛn update mɔ di yɛn jek kiɛ di yɛn ŋa̱c. Wanɛ kä update dɔ̱diɛn gua̱a̱th mɛ mi dee kɔn liŋ. Diɛw jɛ ci kɔn diaal tekɛ ŋäc kä mi daan lɛ rɔɔdɛ kä kumɛ SPLA-IO. Kɛ jɔw ca lat kä liŋ kɔn diaalɛ wa ci kumɛ mi ruac kɛ Kiir Mayardit la SSPDF. Ci kɛn plan diɛn ci kɛn rialikä ci ri mi daan ŋäc kɔnɛ. Ɛn plan mɔ wa go̱r kɛn ɔ dee kɛn dhɔr cɔal kɛ mɔ waat dee kɛn ɛ mak. Kɛ report ca lat ɛ wa ci kɛn mobilization ci kɛn ɛ lat. Ɛn mobilization mɔ wa tëë kä ɔ dee kɛn ɛ ti kɔn ti la ji̱ SPLA-IO dee kɛn kɛ joc gua̱dan ti kɛ thi̱n. Waat ca kulɛ kɛp kumɛ SPLA-IO jɛn ɛ base duŋ SSPDF ni kɛ nhiam. Ɛn base ɛmɔ puɔ̱nydɛ ni dee ri thi̱n wal kɛ dee ni SSPDF ni kɛ 2015 kɛ report ɛ ca lat, and then kuakä la pay juc kɛ jɛn juɔk mɛni. Ba tɛm cɛ jɔɔc ɛ guan wa ku kɛn na ku kɛn kɛ mobilize, kɛn it kɔn ku kɛn kɛ mobilize, kɛn it kɔn tin la ŋuɛni Nuɛri. Ɛnɔnɔ. But kɛ report mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat dunɔ kɛn it kɔn tin ca mobilize pa̱nykiɛn wa ci kɛn mec ci kɛn kɛ naŋ, mec ji̱ SSPDF wa cikɛ kap kɛ dee kɛn mec something like that. But wa ci kɛn jiɛn ci kɛn a wä jiök nɔ nɛ go̱n nɛ ni road a dee kɛn mec. So jɛn tuɔɔp dan ca lat nɔnɔ. Kɛ wa cual kɛ ko dɔŋ dee kɛn gua̱th dan ti ji̱ SPLA-IO ti kɛ thi̱n, dee kɛn kɛ mak kɛ dee kɛn kɛ mak kɛn wi̱ni mi. But mi bia ŋa̱c gua̱th mɛ thilɛ ja̱ŋ di ten gua̱th mɛ mɛn dee kɔn liŋ. Kɛ Nuɛri kä rodiɛn. Kɛ Nuɛri kä rodiɛn tekɛ riɛk ɔ kam ni kiɛn. Nɛ ti kɛ nɛ di ca kɔk kɛ Kiir Mayardit ku kɛn Nuɛr in kɔn ti kä SPLA-IO, ku kɛn kɛ lɔ mak. Ɛ nyɔk, cikɛ nɛ ti kɔn ti la di ni kä rot yɛn mɛ kɛn kɛ mɔ. Ɛn ram mi mɔ mi la civil kä ti ku Doctor Machar ku support ji̱n target kä kɛ. Kɛ jɔw dan lat kɛnɛ. Lat kɛnɛ ɣöö yɛn nɛ ti kɔn tin guɔr kɛ First Vice President Doctor Machar, ɛ kɛ yɛn sure, you know, jɛn ta̱a̱ dan lat kɛnɛ, kɛ Nuɛr kɔn ti kä social media, tin kɔn lɛ la cɔl nɔ nɛ ti kɛ ni ri a kɔk, kɛ ca moc kɛ yio̱w. Ci kɛn diɛɛr kɛ duɔɔp dan dee nɛ kɛn dee kɛ tek jɛ. Go̱o̱r kɛn gua̱c yio̱ni. Ci ri mëë cia liŋ. Ala dhɔran, nɔ, kä lɔ Nuɛr. Dhɔran ɛn wi̱ni mi, ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö SSPDF kɛɛliw. Go̱o̱r kɛn ɣöö dee kɛn control, but ɛn tɛmɛ, ci duɔr ci nyɔk mi, kacɛ jɔk kä kɛ, alo ci Nuɛr cikɛ nyɔk mi mi̱i̱r kɛn. Ɛ cäŋ ni mɛn ŋot kɛn lɛt kɛn mobilization, ɛnɔ, ca la do̱ dɔ̱ŋ ci kɛn bi luaŋ. Lat kɛ report in bɔ nɛy tin kɔn in ti kä Akobo cɔl kɛn nɛy diaal kɔ̱kiɛn, ɛn ɣöö yɛn, cɛ gɔaa ɛn ɣöö dee na rodiɛn näk kä rodiɛn, kä lɔ Nuɛr community. Kɛ ɣöö tɛm jɛ jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö ti nɛy ti kui̱ Kiir Mayardit kɛ nɛy ti kɔn in cuŋ la Nuɛri, tin cuŋ kä kumɛ SPLA-IO. Kɛn ji̱ Kiir Mayardit kɛn nɛy ti ca mobilize ɛn ɣöö ɛn lɔ Nuɛr kɛɛliw area diɛn ɛmɔ, a kua jɛ control kɛɛliw, SSPDF kɛɛliw. So nɛ mɔni, jɛn daanɔ tekɛ thi̱n kɛn ɣöö luäk kɛ rodiɛn kɛ rɛy nhial kɛ in case mi dɔ̱ŋ te mi ci tuɔɔk ci mëë cia liŋ ɛnɛ, la wä kɛn bikɛ wä bo̱k ɛn wi̱ni mi kɛ ɣöö gër kɛn ɣöö dee nɛy diaal dee kɛn dual, ɛnɔnɔ. But ca la run ɛmɛ, ci rɔɔdɛ bi luäŋ. Ɛ diɛw jɛ ci kɔn information rodiɛn bɛ canɛ jɛ liŋ, kä Dak Kueth, gök Dak Kueth, mɛ la gök, ɛn te piny, dee kɔ lar ni ɣöö gök Dɛɛŋ, jɛn cɛ message ɛ jak ni ɣöö jɛn i̱ bɛ dhɔr cɔal kɛ mɔ wa̱a̱t bɛ jɛ kɛp diɛw jɛ ci kɔn diaal tekɛ ŋi̱c thi̱n. Kun a la thiec jɛn ɣöö jɛn diɛw kɛ jɛn ɣöö jɛn ca jɛ kɔk jɛn dɔ̱ŋ tekɛ ruac ɛmɔ. Mi lar jɛn ɣöö bɛ wa̱a̱t bɛ jɛ kɛ, which mean that cɛ la raan kumɛ mi ruac kɛ Kiir Mayardit. Ɛnɔ, a ci nɛy ri ŋuani kɛ lat ni ɣöö nɛnɛ kuoth daanɛ tekɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ i̱ kuoth tekɛ jɛ cɛ bath. Ɛn kuoth ɛmɔ, mi dee lɛ wä go̱r ɣöö i̱ wëë lɔ Nuɛr community wëë jɛ magɔ kä wa̱a̱t ca guic jɛn ɣöö kuoth ɛn ɛmɔ cɛ ria̱r. Ca jɛ luɔc jɛ nɛy tin kɔn in tin la ji̱ Ŋundɛŋ, tëëkɛ dieen ti ci ruac thi̱n. Lat kɛn ɛn ɣöö mɛn ca lat ɛ Dak Kueth i̱ ca gɔ̱r kä Baibol yɛn bɔ kä ji̱ nyɛɛl ɛn ɣöö, i̱ ci gua̱a̱dɛ bɔ cɛ ben ɛn Dak Kueth ɛ lo̱c i̱ jɛn pɛndɛ. I don't know, mi lɛ rɔɔdɛ mɔ ko right now mi ram mi mɔ, ɛn kuoth mi ɛ kuoth ɛ la thuɔ̱k. Why ɛŋu la kɛn bi na jɔɔc ɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ikɛn ɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci ko̱r ikɛ tuɔɔk ɛnɔnɔ. Bi na kulɛ ben i̱ thil ɣɔk te ba bi näk, all these things. So these are the things tin kɔn kua kɔn destroy, by the way, kɔn Nuɛri. Kɛ ŋäth kɔn go̱o̱k ɛlɔ̱ŋ kä thil mi la kɛn a lɛt kä kɔn. Ɛŋu mi ci kɛn riɛk ci kɛn a nɛn a before kɛn a ni cop. And then, yɔ mi ci kɛn riɛk mɔ kɛn nɛn dee kɛn a kɛp cuɔ̱ŋ before that. But gua̱th dan ci na kulɛ li̱w bi kulɛ bi ruac nyɔk, nɔ ci ri mɛn cia liŋ ci Dak Kueth cia lat kɛ video ni ɣöö ɛ bä wa̱a̱t bä jɛ däk. Ɛn mi ci ɛn Dak Kueth. Ɛnɔnɔ. Jɛn ca kulɛ loc, diɛn kɔ̱kiɛn ni ɣöö Dak Kueth tam lɛ cɛ ben ca gɔr bä kä ji̱ nyɛl ni ɣöö ram mɛ i̱ bi kuoth, i̱ kuoth i̱ cɛ bath already. So, ɛ jɛn ta̱a̱ dan ku ŋuan ku contradict kɛ jɛ, mi guic kɔn tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. So, ni mɛ di yɛn a ŋa̱c ni ɣöö rɛy lɔkä ŋotdɛ ti tension tɛthin, but nɛy ti kɔn ŋuan kɛn, tin ci lo̱k kɛ ji̱ SPLA-IO, ɛmɛn nɛy tin kɔn ti la ŋuɛ̈ni Nuɛri, lo̱k kɛn ɣöö dee rɛy lɔkä kɛɛliw dee jɛ control SSPDF. So, ni mɛ mi dee yɛn a ŋa̱c. Nɔmɔ mi dee thi̱n rɛy wecin wi̱ni mi kä dee yɛn diaal tekɛ ŋäc thi̱n. Report diɛn dee kɔn nyɔk kɛ mi nɛn kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, dee la mɛn ca la tɛ kɛ kui̱ kumɛ Gambɛl, la Gambela, go̱r jɛn ɣöö dee update mi tɔt dee jɛ thop gua̱a̱th ɛmɛ. Gambela ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɔn te rɛy ko̱r kɛ Bär. Bär, mɛn banɛ kulɛ lat gua̱a̱th ɛmɛ very important ɛlɔ̱ŋ kä kɔn ni diaal kɔn la Nuɛri. Wänɛ kɛnɛ kɔn diaal kɔn tin te rɛy wi̱i̱ kä Gambela, mɛn wi̱i̱n diaal in kɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö nɛnɛ, ala Bär, ci kɛn tharɛ kɛɛliw ci kɛn ɛ yiɛn. Mɛn banɛ ku lat ro̱o̱dan. Di̱tkiɛn diaal ca rin kɛp la kɛl. Di̱t Bär diaal. Ɛnɔnɔ. Mi yɛn wä yɛn kä social media ti lat kɛn kɛ kɛn di̱t Bär diaal. Ɛnɔ, lat kɛn ni däk puɔ̱ny thil mi diɛn lat kɛn. Cak cak kɛɛliw jakä kɛ. Wal di̱t kɔn gua̱th mɛ they are busy thil mi lat kɛn cäŋ a kɛl. Mi ji̱n guiy kɛn ɛ ti kɛ ji̱ Kuɔth bä, ciɛ nyɛn. Kɛ ji̱ Kuɔth ti cuŋ kɛl kɛ do̱riɛn, but let come to our community. Puɔ̱ny nɛn kɔn tin kɔn la kua̱r lueek kuthni. Ci kɛn lɛpdiɛn, ci kɛn ma, cäŋ a jɔw, ci kɛn ma la thop. Ɛ to̱ gaŋ kɛn Kuoth. Kuoth, by the way, tëë rɛy nath kɛ ɣöö jɛn ti mal tëë thi̱n. Gua̱th mi thilɛ mal nakä nɛɛkun right now. Diɛw jɛn ɣöö ci Kuoth cɛ dee lät cäŋ luak Kuoth ina dee thi̱n. Luak Kuoth ina thi̱n kɛ ɣöö there's peace. Kɛ ɣöö ti mal tëë thi̱n within the community. And then bi na kulɛ wä nyuur gua̱a̱k kɛl. But mi wi̱c mi tëë rɔl kä, ɛn ɛ diaal kɛn ruac. La thop yɛn gua̱th dan dee na rɛ gaŋ kɛ jɛ. Let's say, Mi nak kɛ kɔn, kä kɔn tɔnɛ thilɛ kɔn mec, thilɛ kɔn dee kɔn gaŋ kɛ jɛ. Yɛn itin kɔn la di̱t, luek kuunh, amɛn rɛy community kɛ, carun ɛŋu? Ɛŋu mi car yɛn ɛ? Kä ɣöö dee community dɛr ɛ wä nhiam. Let's say, mi dhɔru ciɛ ti dɛr, a dhɔru tëë gekä. A tëë gekä, tëë gekä wec. Gua̱thɛ dan nak kɛ na thi̱n kiɛ gua̱thɛ dan kuan a target thi̱n. Ɛŋu mi dee tuɔɔk kä ji̱? Dee rɔ go̱r ɣöö dee rɔ tekɛ mac kɛ ɣöö dee rɔ gaŋ, wala dee rɔ gui̱ny jɛ ni ɣöö bi Kuoth bɛ ji̱ gaŋ ni wen ɛmɔ. Diɛw jɛ dee rɔ go̱r mi muɔth muɔth. Kɛ ɣöö Kuoth ciɛ go̱r ɣöö dee ji̱ näk. Ciɛ dee nhɔk. A jɛn i̱ gaŋ rɔɔdu kɛ gua̱n tɛɛru. So right now mi ci yɛn jɔwdun ci ni kula thup mi tëëk riɛk mi lɛ rɔɔdɛ. Ɛnɔ, la lat yɛn ɣöö na pal, of course, Kuoth already cɛ kɔn bless already. But ti kɔn kɛ cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔn ran gaŋ mi tëë mi bëë kɛ kɔn. Nɛnɛ bärɛ tämɛ, diɛn ikiɛn diaal tin di̱t. Ɛ kɛn la ruac ɔ. Wal gua̱a̱th ɛmɛ la kulɛ ben a ruac ni gaat tɔt i̱ kɛ ɣöö dee na rin mat. Nɛy kɔn kulɛ la diɛn kɔn tin luek kunh tin guic in kɛ ca gar kiɛ ka̱n gar kɛ very important people cikɛ ruac kɛ community dan nak ni ciaŋ. Why? Kuoth ba pal la cia dier kɛ community dun. Community dun go̱o̱ri jɛn ɔ bi yɛn awareness, bi yɛn a thop, bi yɛn a ruac. Cɛ social media bi a ruac kɛ ta̱a̱ dan ruac nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ jɛ. Let's say bɛ ruac now ca rin mat kɛl, kɛn diaal a wen raar mɛ Gambɛlɛ kɛn diaal. Ɛn ɣöö ba kɔn näk cɛ näk ca ni kɔn thar pa̱a̱m. Nɛy ti ŋuan cikɛ li̱w nɔ. Nɛy ti ŋuan cikɛ riaal. Cakɛ waŋ mɛn luek kunh a bɛr. So mi yɛn gui yɛn ɛ, diɛn bɛr kɛ ruac tɔn. Diɛn bɛr kɛ ruac, kɛn ruac jɛn ɣöö ca munda ca jɛ naŋ Nuɛri. Wal diɛn Nuɛri binɛ kɛn thilɛ mi lat kɛn. Thilɛ kuäär mi lɛp thokdɛ. Yɔ mi ci ra ruac yɔ ba wä ji̱n ci jiɛn kä ma ci wä kä siasa. Ɛn ɔ ci nɛ mi ci lat, but do̱r ɛ do̱r, do̱r ɛ do̱ran. Mi tëë mi näk ɛ dhän go̱r jɛ kɔn diaal derɛ kɔn jac all of us. Ci kɔn bia gui̱n jɛ ko cɛ rum gua̱thdan cɛ rum thi̱n, in bi cua bit ikɔ kɛn a position dan ti thi̱n, kiɛ your position, kiɛ area dan ti thi̱n kɛn ɛ jek. Ŋäth ɛn ɣöö ti diaal a go̱r yɛn ɔ bakä la̱t ɛ gɔaa. Cia bin ina, run bi na cu biɛt, cäŋ ca na näk ci bi kɛɛr kɛ ɣöö thil mi ci tuɔɔk kä ji̱, ma go̱r jɛn ɔ dee kɔn dan la̱r thuɔ̱k. Luek kunh kɔn, ɛ wen ɛ kä kumɛ dan kɔn Nuɛri, go̱r kɔn dee nɛ tekɛ mat. Ma dan ɣöö banɛ rik mɛ banɛ jɛ kap cuɔ̱ŋ di rɛy dhuaran. Let's say, kä Gambɛlɛ ruac nam ruac kɔn. Nɛy di ca luäk gua̱a̱th ɛmɔ kä Gambɛlɛ, ca luäk ni bɛr. Bɛr ɛ kɛn ca luäk ɔni, ca kɛ luäk kɛ bel, kä ca kɛ luäk kɛ ti diaal. Ɛŋu mi ca lät kä Nuɛri? Ca na displace kä Thar Pam. Ca na displace kä Gambɛlɛ, kä Berbere Sɛp. Ɛmɛn area ni kɔn tin te kä Jap Jap kä Gambɛlɛ. Ca na juc, ɛ luäk kɛ diɛn ci kɛn ɛ thop ɔ. Mi wä kɔn kä ji̱ buɔ̱n kɔn bä thilɛ mi kam kɛ kɛ. Thilɛ riɛm, thilɛ yio̱w, nothing. Thilɛ mi kam kɛ kɛ. But kä bɛr, everything cakɛ fulfill ɛ kɛn. Mi kɔn ruac kɔn bä rɛy kumɛ kä gua̱a̱th ɛmɛ thil mi kua address mi la mi dee wä guic ɛn ɣöö nɛmɛ cɛ cop lɔc nath kiɛ cɛ ro̱ŋ lɔc nath. La lath kɛn ŋuak nhial ɛ lo̱, bi lɔc nath bɛ cu te thɛy thɛy. Ca ŋuakni, ca kɛ lat ɛ jɔc a ba ŋa̱c ɛn ɣöö thar kä mi näk ɛ na mindiɛn. Ci na ruac. Mi na wä na wä ruac yɔ ba tha̱t wär kä ba jɔ päl mɛ nan ti nothing. Gar kɛ kɔn nɛy ti mɔ ti ŋäc kɛ ŋuak. Nɛy ti ci gɔ̱a̱r kä nɛy ti mɔ ti la very wise within the community. Ca kɔn dee däk, ca kɔn dee nyuɔn, ɛ nɛy ti guic kɔn kɛ ti jäl kɛ cik rɔ ce̱tkɛ kɔn. Ci mi guic rɔɔdɛ ɛn tämɛ ci raan cɛ dee nyuɔn ɛ bɛ lat gua̱a̱rɛ diɛn ɛ bɛ kɛn cɛ lät mi daan ɛ lat duerɛ. Ŋu mi la kɔn wi̱i̱ kɛ jɛ mɔni. Ɛ ji̱n tëk du com ni jɛn kä tëk gaan diaal kɔn i̱ ci rial. Go̱r kɔn ca Gambɛl ɛ dhɔran kä ca kɔn riɔr thi̱n ɛ bɛr. Ci jɛn cäŋ ɛ nhiam ɛn mɛn wä ba kɔn nɛ ca kɔn nɛ kɛ gua̱th mi bɛr nakä kɔn kä thɔr biɛli. Ku kɔ kɔn ambush ku lɛ la thɔr biɛli da̱ŋ di cikɛ na näk thi̱n ɔni. La käp kɛ refugees mi bi kɛn kɛ näk. La bikɛ rɛy Gambɛl bikɛ Nuɛr bɛ näk, especially na attack jɔk ɛmɛ mi ana näk thi̱n ɛ Thar Pam, attack mi jiɛk ci mi gɔaa. Go̱rɛ car mi gɔaa lo̱ŋ kä kɔn kɔn Nuɛri. Kä wal wuni kɔn ko mal a lat kɛ thil ram lo̱ŋ mal a thok, but root cause duɔ̱ɔ̱p ɛ dan tuɔɔk kɛ jɛ ma nak kɛ na la guic kɛ. So mi di̱t kɛ ruac kɛn kä social media ɛ lar kɛn ɣöö i̱ ca dhor kɔ ca kä mac. Kä kɔn gua̱th mɛ wiaa in dak ti kɔn rɛy mɔth kui̱c kɔn duɔ̱ɔ̱p ɛ dan nak kɛ kɔn, but awareness diakä kɛ kä social media. Rɛy kumɛ gua̱th thilɛ mi lat kɛ thi̱n. Kä kɛn di̱t Nuɛr, di̱t bär kɔn ti rɛy kumɛ kä pa̱ny kɛn ti kɔn tin ku ti̱ti̱ ku kɛ tok. Ɛn ɣöö ba kɔn näk. Wal ci kɔn diɛɛr. Thilɛ mi lat kɔn ɛ. Go̱r kɔn car, go̱r kɔn guic. Go̱r kɔn ɣöö banɛ ran ŋa̱c ɛn ɣöö kɛ kɔn ŋa̱ni. Ci na dee li̱w ni ciaŋ all the time, you know. Thilɛ solution. Ɛŋa li biɛn ɛmɔ? Ji̱n mi ci Kuoth cɛ ji̱ moc kɛ position dan ti thi̱n ɔ ruacni, especially mi ji̱n kuäär. Go̱r nɔ ji̱n duɔ̱ɔ̱p dan li̱w nakɛ jɛ biɛ ŋa̱c. Kɔn lia̱a̱ mɛ cɛ rɔɔdɛ bi kap cuɔ̱ŋ mi ka̱n kɔn moc kɛ ŋu. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn ɣöö nakɛ kɔn, nakɛ kɔn kɛ ɣöö kɔn thilɛ kɔn ti rɔm kɔn ro̱o̱dan, thilɛ kɔn mɛc. Nɛrɛ kɔn ti kɛ Gambɛlɛ kɛnɛ kɔn ti guänh kɔ̱kiɛn mɛc diaal cakɛ kɛp ɛ buny. Cakɛ kɛp ɛ kumɛ. Kɛ mɛc ti kiɛn ti kɔn gaŋ kɛ kä mɔ la bel kɔn ro̱o̱dan ɛn ɣöö Nuɛri ci ko̱r ci kɔn luäŋ, thilɛ Nuɛr mi kɛnɛ ci ko̱r cɛ luäŋ. But ci dee wä ko̱r kɛ tetdu. Yɔ mi ji̱n ti kɛ duɔ̱ɔ̱r yɔ ba kɛp ɛ kumɛ, thilɛ ji̱ duɔ̱ɔ̱r. Kä ca ji̱ but defend. Ni ji̱n mɔ mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö ti kɛ dun mi moth moth ba ji̱ luɔm ba ji̱ kɛp ba mɛc di ba kɛp ba ji̱ naŋ. Bɛ kulɛ gɔaa di̱n ɛmɔ. Ji̱n mi lum dämuɔr. Derɛ gɔaa ciaŋ mɛ ci ciaŋ mi gɔaa kɔn Nuɛri. Mɛn diɛn gua̱a̱th mɛ mɛn jiäk ɛlɔ̱ŋ kä kɔn. Nuɛri kɔn mi ci kɛn ko̱r ɛ tɛmɛ cɛ ko̱r ɛ dan ɛ pay tuɔɔk. Wa tëëk Nuɛri wä ni kɛn ko̱r mi gɛt kɛn. Gɛt kɛn kuak Nuɛri pa̱ny kɛn. Ni dhur in kɔn in a kulɛ jiɛn thi̱n. Ko̱ ci ko̱r cɛ dit. Wä ni kɛn kɛ mi gɛt kɛn gua̱a̱th mɛ wakä min bar kɛn a kiɛ nak kɛn a. Ala gat rɛy Baibul kɛ ca la do̱ jɛn ɛ lam. Gat ɛ lam. Mi ci gat ɛ wa ba ji̱ lam kɛ kɛ tɔ̱tɔ̱ gua̱n tɛɛru. Gua̱n tɛɛru kɔn i̱ juɔc ɛ bi juɔc ni gua̱n ɛnan bi kulɛ ben kɛ juɔc juɔc mi tim bi ka̱n kä ji̱ bi bi ka̱n. Cuɛ wi̱i̱ ko̱r kä kɛn nɛmɛ kä ŋɔc jɛ ci mi gɔaa nɛmɔ jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ci mi gɔaa. Kɛnɛ tɔ̱ kɛn diaal kɛ kɛnɛ kɔn yar kɛ kɔn. Ɛ nyɔk Nuɛri lo̱ŋ kukɛ rely kä göök. Göök ti ti thilɛ mi lät kɛnɛ kä kɔn cäŋ a kɛl. Mi kɛ göök la thuɔ̱k ŋu mi ci kɛn mi riɛk mi kɛn tuɔ̱ŋ ŋu ci kɛn a nɛnɔ kä Gambɛlɛ. Lakin a pi̱i̱r bikɛ jɔɔc gua̱thɛ dan ikɛn ŋa̱c ɛn ɣöö ca Nuɛri aka näk bikɛ kulɛ bi jɔɔc kɛ jɔak. I̱ tëëkɛ lam ni latkɛ, i̱ tëëkɛ ɣɔk ti na̱kɛ. Nɛmɔ Kuoth derɛ kulɛ kɛn di cɛ gak kɛ kɔn. Kä la päl kɔn duɔ̱ɔ̱p ɛ gɔaa dee kɔn cuɔ̱n an tɛɛr kɛ jɛ ban ɣöö ŋa̱ŋni göök. Göök bi kɔn naŋni. Ŋu mi ci kɛn ɛ nɛn before kɛri kɛn ɛ tuɔɔk. Mi la kɛn bi na jɔɔc kɛ jɔak jɔak ni. Gua̱thɛ dan ɛ ci naath cikɛ li̱w already. Bi kulɛ bɛ nhiam ɛ i̱ tëëkɛ mi ba lɛl nɛnɛ. Ɛŋu mi la göök bi na jɔɔc ɔ kɛ nhiam. Gua̱thɛ dan ɛn ca naath näk already. Yɛn Nuɛri go̱r yɛn ɔ bia thuɔ̱k bia ŋa̱c. Thuɔ̱k ɛmɔ bɛ kɔn kulɛ gaŋ. But mi liɔm kɔn kɛ ŋuani Kuoth Nhial ɛn ɔ kɛn kuth guey liɔm kɔn kɛ kɛɛl thilɛ cuɔ̱ndan banɛ jek. Ɛ jɛn mi nakä kɔn kɛ run diaal a ti. Ɛ jɛn mi ti kɔn kɛ kua̱r ti ci go̱r ni ɔ dee kɛ riɛkdan dee kɛn ɛ thukɛ ko̱th tuethkɛ. Wee kä göök. Kɛ ɔ jɛn gua̱dan kukɛ power in kukɛn lɛ jek thi̱n. Lɛ ran gui̱n jɛn ɔ mi wee thukdɛ lɛp ba jɛ woc kä position dan a tëë thi̱n ci diɛɛr jɛn kɛ kui̱ nath. Kä jɛn kuäär mi a i̱ kuany la wi̱i̱ kuam kɛ ɣöö ŋäc jɛn ɣöö tëë mi wi̱i̱ thuk. Tëë mi go̱o̱ri ni ɣöö mi ci jiɛɛk mi bo̱o̱r rialikä. Thil kuäär mi la wi̱i̱ kuam lath ni thi̱n baaŋ ni cɛ dee mi tuɔɔk. La tëë kɛ riɛk te go̱o̱r ni bo̱o̱r rialikä mi cɛn mi jäl kɛ jɛ. No̱o̱ŋ ni mal bɛ no̱o̱ŋ kä community tɔ̱. Ɛnɔ mi tëëkɛ nɛy ti ca guic ni ɣöö lat kɛ jiäk bä bɛ kɛ rialikä bä kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan la tuɔɔk. Ba Nuɛri ŋu mi ci kɛn ɛ dui̱r. Nuɛri thilɛ mi ci kɛn ɛ dui̱r. Nuɛri kɛn ciaŋ kɛ jiäk ɔ guänh tin diaal kɔn ti kɛ thi̱n ɛ bɛr. Cakɛ nhök lät rɛy kumɛ kä ciaŋ kɛ gaat Nuɛri jiäk rɛy kumɛ kä bäni nɛy kɔn la la̱a̱t nak kɛn thi̱n bä. Nak kɛ na rɛy rɛŋni yɛth kɛ na kɛ ŋuamni kɛn ɛ bɛr. There's no place safe kä Gambɛlɛ. Mi ji̱n gaŋ rɔɔdu yɔ ba kumɛ jaki. Ba ji̱ kɛp. Ci duer ci lat wa ji̱ nak lɔr baŋ cu rɔɔdu gaŋ. Kä bar mi cɛ raan näk ca jɛ kɛp. Kɛ Nuɛr la rin a kɛp kä rɔɔdiɛn. Mi tëëkɛ Nuɛr mi cu wee rɔɔdɛ gaŋ ba dhil luɔm ba lar rɔ jɛn ɛ ŋuŋu. Kä wal bɛr ci kɛn a lɛt. Bɛr la näk kɛ ram mi di̱i̱t. Kä bɛ rɔɔdɛ bar ca jɛ bi jek. Kä mi cin bɛr kiɛn wä jiök ci bɛr kiɛn wä ruac kɛ jɛ yɔ bi kɛn jakä ba jɛ kɛp. A jiök ni thɛr ba ci mɔr ba kɛ lɔ rialikä ba kɛ luäk. Bikɛ ram di̱i̱t bi kɛn ɛ näk kä ba ram ba jɛ kɛp ɛ kɛn ba la rɛy ti jiɛn kɔ ŋäc kɛn rɛy ti jiɛn thil ram nak kä thi̱n mi̱n ji̱n. Bi run ku te kɔn ɛ ti thi̱n bi kɛn in yɔ bi ben raar. Kä ŋäc kɔn ɛ tëk mi ca ran ca näk ca luc jɔk. Ram ɛmɔ la kɛn wi̱i̱ a tɔ̱ŋ ni rot yɛ rɛy ti jiɛn kɔ ŋäc kɛn ɛ ti jiɛn ɛ gua̱a̱t tɔ̱ wä ni jiɛn kɛn bɛr. La näk kɛn kɔn kä thilɛ mi ba lɛl kɛ ni run jɛn ta̱a̱ dan la kɛn a lat. Mac kɛn kɔn rɛɛk. You know, thilɛ mi kɛn mi jiɛŋ mi ci kɛn a lat. Ban mi kɛn kɔn ran kɔn riali kä kɔn Nuɛri ɛn ɔ banɛ jali di. Ma bɛr canɛ kɛ bi luäŋ. Ci kɔn kɛ bi luäŋ kɛ jiɛk dial kɔn lɛt kɛn kɛ. Mi cɛ ciaŋ bɛr mi jiɛk cɛ nɛn. Ŋa̱c jɛn ɔ cieŋ kɛn kɔn jiɛk kä ji̱n lat duŋ ɔ. Mi gaat Nuɛri tɔt ɛ kɛn ŋa̱c kɛ ciaŋ bɛr ni ɔ jiɛk ɛmɔ. Riw ni majority guic kɛn bɛr ni ɔ kɛ nɛy ti mɔ ti lat kɛ ti gɔw. Which mean that thil mi gɔaa mi ci kɔn ɛ la̱t. Mi la raan ɛ bee tɛ bɛ bi jiök ɛn ɣöö ji̱n mi lat di mɔ ciɛ gɔaa, which mean that mɔ jɛn ɛ bɛr kɛ ŋu kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛ ɣöö bikɛ kɔn näk. Kɛ ɣöö jɛn guic jɛn ɣöö thilɛ mi bi nyɔt run. Ba position ɛ bɛ jɛ gaŋ. Kɛ ɣöö gua̱th dan ci mal cɛ ben i̱ yɔ ba jɛ guic ɛn ɣöö jɛn ram mi gɔaa. Ji̱n bi ji̱n ram mi gɔaa kä nakä nɛɛkun. Ram mi gɔaa cɛ dee jɔɔc gua̱th dan nakä nɛɛkun kä bi rɔ lɛl la neutral. No. Nɔmɔ ciɛ jɛn. Mi ji̱ ram mi gɔaa la thuɔ̱k. La romɛ nakä na ŋu. Kɛ ɛmɛn diɛn go̱o̱r yɛn ɛmɔ. Reason nakä na latdɛ ɛ jɔc. Then ba ku ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ji̱ neutral. Mi ci mɛny puɔ̱ny ci lat ɛn ɣöö mɛ näŋ na jɛ nɛnɛnɛ. Mɛ näŋ Nuɛri kua näŋ ni Nuɛri kä bath. And then cua bi näk rɛy rɛ̈ɛ̈k cua nyɔk mi nakä kɛ rɛy kä ambulance. Ɛŋu dɔ̱diɛn mi ci Nuɛri jɛ yar cua Nuɛri nyɔk mi makä kɛ run waŋ kä ber ber sɛp. I see nɛy ti ŋuan kä nɛy ti kɔn la Nuɛri, special official Nuɛri kä Gambela. Tha̱a̱ŋ ni la post cikɛ diɛɛr kɛ lia̱a̱dan li̱w kɛ Nuɛri. Diɛɛr kui̱ny gaat Nuɛri kɔn in te wandɛ kɛn ca jɔwdiɛn ca jɛ liŋ kɔ cikɛ nɛy diaal liŋ jɔwdiɛn. Ti nɛy ti te thi̱n in gua̱a̱th ɛmɔ ti ŋa̱c kɛ ciaŋ jiäkädan in lɛ rɔɔdɛ. Ɛ nyɔk mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk la ka̱p kɛ kua̱r kɔn. Ba kɛ yiɛn kɛ kua̱r kɔn. Ɛnɔ bi kɔn ku lo̱ŋ ŋa̱c kɛ juak ɛn ɣöö yiɛn kɛ koc ci Nuɛri cikɛ wä ko̱r ki ci Nuɛri ca rin gaŋ. Ɛŋu mi ci kɔdan a thiec kɛ jɛ ni kɛ nhiam before thil mi ci tuɔɔk, ɛŋu mi ci kɔdan kɛp kɛ jɛ? Kɛ ɣöö run ba yɔ ka̱p kɛ ni ɣöö ŋa̱c kɛ jɛ ni ɣöö ci community du ci lɛ dikä. Dhi ni ɣöö ba ji̱ wä kɛp kɛ mi dɔ̱ŋ kɛn car bi kulɛ defend rɔɔdu ɛ kuacä jɛ. Kä wal gua̱a̱th ɛmɛ kä community ci go̱o̱r ni ɣöö bi jal kɛɛl kɛ Nuɛr community. Bi jal ji̱n kɛ buɔ̱mdu kɛ power-ru ci kɔn in kɛ tam ëëdan mëë ti kua̱r ɛ nhiam mëë ti kɛ kuäärkä. Tëëkɛ ni ti ca Nuɛri a cäŋ a jiäk ɛlɔ̱ŋ kä kɛ Nuɛri ti la Nuɛri kɔn. Tha̱a̱ŋdiɛn ka̱n in tämɛ ka̱r i̱ jiɛn. Ca kɔ kal piny a bär tëë guic kɛn in wä kɛ ni ti gɔw kä kɛ. Wa ji̱ kal piny a bär kä guic in wä mëëdan cɛ i̱ dee mi kal piny mɛ dɔŋ. La wä yɛn gua̱a̱r luɔk ba yɛ wä ba̱ny piny. So nɔmɔ dee la listen bä kä yɛ yɛn i̱ kɔn la Nuɛri in kɔn lɛr i̱ kumɛ kä Gambɛlɛ. Ɛn ɣöö ji̱n cu rɔɔd mat kɛ do̱r mi lo̱ki. Kua ilɛ use ɛn ɣöö bi Nuɛri kup bikɛ lat jiäk. Anywhere kɔn Nuɛri cuc kɔn thil gua̱a̱m mi kɔn cuc thi̱n kä cucdan mɛ no̱ŋ ni kɔn. Kɛ ɣöö kɔn ci kɔn jak ɣöö ŋɛth kɔn cɛy-tan cieŋ ti ciwdiɛn lot ci kɔn go̱r ɛ banɛ mat. La raan wëë luaak Kuɔth lɛl ɛ rɔɔdɛ ɛ raan Kuɔth kä biɛny dɛɛr ram mi ci rɔɔdɛ lot cäŋ a cuɔ̱ŋ cɛ käm Nuɛri. Cäŋ a gua̱a̱th la tiɛɛt dee käm gat Nuɛri. La til kɛ rɔ̱diɛn gua̱thdan ti mi̱eth tëë thi̱n. But mi rɛy lueek kunh la kɛn jɔc la nɛy ti gɔw nɛy ti bo̱o̱r ti thil mi la ri kä kɛ jɔc kɛ la nɛy ti guiec guiec. But Nuɛri go̱o̱r kɔn dee kɔn ka̱p cuɔ̱ŋ mi ce̱tkɛ ni mɛ. So report ɛmɛ go̱o̱r jɛ dee lar jɛ. Bɛr kɛn ca luäk kä Gambela kä luak ɛmɔ, NGO ni. But Nuɛri thilɛ ram luäk kɛ. Bɛr luak kä Abobo right now kɛ kuän ɛnɔ kɛ det kɛ di dial kɔn la kam kɛ na. But nɛ kɔn gua̱th mɛ kä ber ber sɛp thil ram mi luak kɛ nɛ kɔn ti kä jap jap tin ca ri bar gua̱th dan thil ram luak kɛ. Kualɛ luäŋ ni kɛ contribution ni Nuɛri. Kɔn Nuɛri go̱r kɔn car. Cu lim ni ɛn ɣöö mi cɛn kɔn a kuäär kiɛ ram mi cɛ kɔn a kuäär i̱ ba rik ɛ tɔ̱ ba kulɛ woc. Ji̱n guɔ ti thi̱n ɔ ci Kuoth cɛ i̱ la̱th thi̱n kɛ ɣöö bi ti diaal bikɛ rial kä. A bum ni ji̱n. Ŋa̱c jɛ pa̱ny ɛn ɣöö kä Nuɛri. Mi ca ŋa̱c ɛn ɣöö ji̱n ci jɔwdu ci thöp kiɛ ji̱ ram mi bum bum la ji̱ a gɔany kɛ gan mɔri. Ba ji̱ ɣöö wɛth gua̱th dan duɔl na thi̱n bi wä duɔth ni baaŋ. So jɛn ta̱a̱ dan guic kɔn Nuɛri jɛn tämɛ cikɛ lɛ go̱r ɣöö dee kɛ lɛ la ruac mi ca Nuɛri yakä näk. Kɔ la ran wiaa ba̱ny kɛ piny ba ji̱ ba̱ny nhiam ker kɛn wänɔ. Mi ji̱n ruac ji̱ ba wä gi̱ny jɛn ɣöö jɛn ji̱ ram mi jiäkni jɛn. Kɛ ɣöö tëë ram mi bo̱o̱r kɔm duŋ gua̱a̱th ɛmɔ, then bi ti diaal bikɛ yuuc jiäk. Ben bi cu te thɛy thɛy. Ci ciaŋ kɛ jiäk gua̱a̱th ɛmɔ. Run mi ci riɛk cɛ tuɔɔk mi na wä na ruac, then bi cu ce̱tkɛ ta̱a̱ gaar ëëdan ëë ci la̱t. So banɛ thuɔ̱k banɛ kulɛ jiäk di thilɛ thuɔ̱k. So right now ɛ jɛn dan lɛ rɔɔdɛ nɛmɛ rɛy dhuaaran kä Gambela, cuɔ̱c in cuc kɛ kɔn, thuk ni kɔn, kɛ kɔn bä bi thuk ni muɔnɛ ti kɛ mat kiɛ wä kɔn rɔɔdan ŋa̱c ni wä kɛ kɔn ŋa̱ni. So nɛmɛ go̱r jɛn wä di nyuak kɔn kel, ɛn banɛ nyɔw jek, kɛ lɛ rɔɔdiɛn, cuc ɛ pär jɛn wä ji̱n, bi Nuer Online TV channel bi jɛ support, kɛ bi nyuak ni kɔkiɛn. Ɛ nyɔk bä, lam ni car lam ja thop bi gua̱a̱th ɛmɔ, kɛ wä bi tin kɔn la̱t kɛ rɔɔdiɛn, ɛnɔ, bi kulɛ ŋa̱c kɛn wä dɔ̱ŋ dee rat diɛn mi ci ben cɛ video cɛ bi jek, dee mɛn dan ci la dee ja jek ɛ gua̱a̱th mɔ dɔ̱ŋ dee run dee ja kuɛn. Ɛn bia tekɛ mal, bye bye.